Tribunál aplika prizaun preventiva ba arguidu ho inisiál JB, ne'ebé alegadamente halakon Mário Quintão nia vida iha Kuluhun. Tribunál Judisiál Primeira Instánsia Dili hahú iha sábadu to'o domingu ne'e hala'o primeiru interrogatóriu ba arguidu na'in-haat ho inisiál JB, AD, BD no arguida feto ida ho inisiál L, ne'ebé alegadamente oho Mário Quintão iha loron 14 fulan Jullu ne'e iha Kuluhun. Arguidu na'in-haat ne'e Ministériu Públiku promove ho krime omisídiu agravadu, ne'ebé previstu iha artigu 139 husi Kódigu Penál Timor-Leste. Molok hahú, juís ne'ebé prezide primeiru interrogatóriu ne'e rona uluk Ministériu Públiku, arguidu no defeza sira. Hafoin rona deklarasaun husi parte hotu, tribunál entende katak arguidu sira pratika krime rua, krime omisídiu agravadu no krime sekuestru ne'ebé previstu iha artigu 160 husi Kódigu Penál Timor-Leste. Krime rua ne'e ho nia moldura pena ne'ebé aas mak prizaun tinan 2 to'o tinan 8 no tinan 12 to'o tinan 25. Hafoin rona parte hotu, juís hatún despaxu hodi aplika medida koasaun prizaun preventiva ba arguidu JB, tanba alegadamente arguidu envolve direta iha kazu ne'e. Aleinde ne'e, arguidu na'in-tolu ho inisiál AD, BD ho arguida feto ho inisiál L, tribunál aplika aprezentasaun periódika fulan ida dala rua, hodi fó biban ba Ministériu Públiku atu kontinua halo investigasaun ba kazu ne'e iha prosesu tuirmai. Hafoin rona desizaun husi tribunál, defeza husi arguidu na'in-haat sei halo fali rekursu ba tribunál, tanba krime rua ne'ebé promove ba arguidu sira ho nia moldura pena ne'ebé aas, no mós arguidu JB ne'ebé tribunál aplika medida prizaun preventiva hanesan funsionáriu iha instituisaun Estadu balu. Ohin tribunál deside medida koasaun aprezentasaun periódika ba arguidu na'in-tolu, i prizaun preventiva ba arguidu ida maka JB ida-ne'e. Deskonfia katak arguidu sira envolve iha krime ne'ebé mak ohin, tanba krime ne'e rua ne'e mós iha ninia moldura penál ne'e aas. Ne'e maka tribunál entende katak di'ak liu aplika, asegura sira ida iha preventiva, sira seluk ne'e aprezentasaun periódika. Indísius forte, maibé presiza tribunál, presiza Ministériu Públiku tenke di'ak investiga, tenke buka provas di'ak. Tanba atu preenxe krime ida ka krime rua, tenke iha, preenxe mós elementu krime ne'e mak hanesan iha subjetivu, objetivu, no mós iha mós katak típiku ilísitu culposo katak sala duni ka lae. Karik tanba la medida ne'e sente todan liu. Tanba ita haree katak se arguidu ne'e mós iha hela servisu. Ne'ebé parese ita sei halo rekursu. Tuir kronolojia, kazu ne'e akontese wainhira vítima tula nia namorada ho motór iha loron domingu lori ba iha área Dolokuan, Cristo Rei, no to'o iha ne'ebá vítima Mário Quintão istori malu ho nia namorada, tanba de'it vítima la atende telefone husi nia namorada. Hafoin ne'e iha oras lorokraik, vítima ho nia namorada deside fila ba uma, maibé to'o iha Lecidere, vítima nia namorada haruka mensajen ba nia maun sira hodi informa dezentendimentu ne'ebé akontese iha Dolokuan. Hetan informasaun husi vítima nia namorada liuhusi SMS, maun husi vítima nia namorada ne'e buka tuir hodi asalta vítima to'o grave, no alegadamente lori tan vítima ba uma hodi halo agresaun fíziku ba vítima to'o grave liután, hafoin tula ba ospitál, maibé vítima hakotu ona iis. Santina de Jesus, Jacinto Fuca, GMN.